Lo menos que m'agrada ficar-me davant la càmera. Jo veig que les càmeres estan quietetes, però estic més tranquil·la. O si em feu plorar ara. Posa pimienta a tot els menjars, mos enganya i també li posa ceba i no poden faltar 10 quilos de sal. Huela Juli, un dinar li dura tota la setmana i de sobres ella sempre se les jala, però per si acas prepara una ensalada. Ai. Li encanta fer torrar i preparar paelles i vosaltres encantades perquè li con la garrafa dentro, para hacer contrapeso, no vaya a caerse el día de esto. Pasito a pasito, suave suavecito, visitas para el pueblo, viajes para el huerto. Hoy a Favara, anules mañana, no para quieta la abuela Julieta. Oye, abuela Juli, y encanta riure como una chiqueta, es por faenera y de cinqueta, y siempre ha de tindre la casa beneta. Juli, és feliç en l'hort de les seues plantetes, les portes de giles de mes figuretes, que per tot arreu estan escampadetes. Li encanta fer torrar i preparar paelles, i vosaltres encantades, perquè li sempre bones. Torrar en paelleta que bo, que no falta fruita ni frescor a la beguda, per completar el dinar, i millor pasito, suave, suavecito, vamos a pasearnos con el carrito, con la garrafa dentro, para hacer contrarrezo, no vaya a caerse otro día de esto. Pasito a pasito, suave, suavecito, viajes para el pueblo, viajes para el huerto. Hoy a Favara, anules mañana, no para quieta la abuela Julieta. Oye, abuela Juli. M'ha emocionat i tot. És de veres tot el que diuen ahir. Hem preparat per això. Se ho ha inventat Elia. Calla que està bé això, de veres. Felicidades, Willy. Sí, que te presa, ¿no? Que es complicado. Es que No para quieta la abuela Julieta. Has vist? Oye, siempre según la canción de Nino Bravo en Cabela. No m'agrada això perquè és la de l'any. suavecito. Tot ho heu endevinat, tot. Li encantava la iaia pel complet. La pasito, pasito a pasito, suave, suavecito. Vamos a pasearnos con el carrito, con la garrafa dentro, para hacer contrapeso, no vaya a caerse otro día dentro. A voltes ha notat que quan no hi ha pes dins, se'n va al carro i me'n vaig jo. Si porta pes, Fa contrapès. fa contrapès, m'aguanta. Fa 8, on aniria jo el carro. Ha caigut una dotzena. I 2 dotzenes també. Ara estic aguantant sense caure baix. Toca madera. Y siempre ha de tindre la casa ben neta. Sí, sí. Huela, sí. Més figuretes. Més figuretes. Més figuretes. Galleta.
Més de jo que ella encara. Ja. Ai, que belleta! Que belleta estic! Ai, un àlbum. Ai, esa que guai. Pues és un paisatge darrere bonico, I eixa també. I eixa també. Ja, eixa de sus tancats. Ai, eixa guai. Que risa. Pues eixa molt boniques, Eixa, allà una mare. 87 anys no estan tots els dies. Home. Les mans i tot tinc velletes. I la jaqueta vaquera. Que xula. I això és ulls con el color ese. Molt guai. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito.